بعض الناس يقول: أخاف من الشرك. طيب، نقول: كيف تخاف؟ Бязи инсанри лугьузва хьи, заз ширк гунагьдикай кичӀезва. Ваз гьикӀ кичӀезвайди я? مثلك أنت الآن تخاف الآن أن تسقط هنا، صح أو لا؟ Яни, месела, заз, месела, кичӀе я хьи ила аватиз. صحيح. إذا لابد أن يكون خوفك من النار، خوفك من الشرك أكثر من خوفك من أن تسقط في هذه الحفرة. Яни ваз ширкдикай ила аватзавайдалай пара кичӀе хьана кӀанзавайди я. مهم جدا تتعلم التوحيد. Гзаф фикир гана кӀанзава стха и месэладиз. Тавгьид чирна кӀанзава. وتتعلم الشرك حتى تحذر منه. Ва ширк чирна кӀанзава вуна, ва адакай яргъал жедайвал. تبتعد عن الحفر، حفر النيران. Ихьтин фурарикай, яни жегьеннемдин цӀай авай фурукай яргъал жедайвал. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا بحفظه. Аллагьдивай тӀалабзава, Аллагь Таалади вичи хуьн, жегьеннемдикай хуьн, Аллагьди вичи регьимдик туй, амин, я Раб.